Aotea! I hangaia e Newt tētahi waehere mīharo mā ngā ngata. Hangaia tētahi māu. Anei ngā rauemi. He taura pīngore kia whāmita te roa, he taonga tākaro ngohengohe, he kutikuti, he kaupeka e pātata ana ki te papa. Herengia te taura pīngore ki te kaupeka o te rākau. Ināianei, poroa te taura pīngore. Herengia te taonga tākaro ki te taura pīngore mā te tapona koromāhanga. Mēnā ka pā tō taonga tākaro ki te papa, whakaritea te taura kia tika te roa. Nā, whakamātauhia tō waihanga. Whakatūngia tō taonga tākaro ki te kaupeka, ā, tukuna kia rere! Āta tirohia, mehemea ka pā te papa, me whakatika mai anō, tapahia kia pai ai te pīngore o te waehere. Ka pai hoki! Whakaatu mai o waihanga hou e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.